Bonjour, bienvenue chez moi à Saint-Chrysostome. On m'a proposé de faire ce concert dans un genre que je ne connais pas. J'ai toujours chanté avec du monde là. Et là, je n'ai aucune idée si vous êtes là ou non. Il y a peut-être personne. Je chante peut-être à un webcam tout seul dans l'univers. Il n'y a rien d'autre que lui et moi. Et je suis malgré tout en train de faire une image qui ira peut-être jusqu'à chez vous. J'ai préparé des chansons que j'aime. Je savais que je chanterais seul. Et donc, je me suis dit, pour chanter seul, sans l'encouragement d'un public, il faut y aller dans les chansons avec lesquelles on est à l'aise et qu'on aime chanter. C'est ce que j'ai fait. Donc voilà, ça va être beaucoup des chansons assez intimes, assez surprenantes. C'est pas un show rap, ça je vous le dis tout de suite. C'est un spectacle de chansons et probablement unique parce que j'avais décidé d'arrêter de chanter, à part évidemment encore Notre-Dame de Paris que je fais un petit peu partout dans le monde depuis quelques années. Et je m'amuse tellement que j'ai plus envie de jouer Daniel Lavoie. Je préfère Frollo, c'est moins stressant. Donc, que veut dire? Allez, je vais commencer. Je remercie le CCFM de m'avoir invité, le Centre culturel franco-manitobain, pour ceux qui se demandent ce que c'est. Et je nous souhaite, parce que je me sens encore partie de vous, une joyeuse fête des francophones hors Québec. Une joyeuse fête parce qu'on n'a pas souvent fêté, on n'avait pas de fête officielle au Manitoba et il était temps qu'on en ait une. Pourquoi pas le 24 juin? Ça convient au Québec, mais ça peut convenir aussi très très bien au Manitoba. Donc, bonne fête. Je suis heureux d'en faire partie et d'ailleurs, pour le souligner, voici. Il y a des jours de plaine, on voit jusqu'à la mer. Il y a des jours de plaine, on voit plus loin que la terre. Il y a des jours de plaine, on entend parler nos grands-pères dans le vent. Il y a des jours de plaine, j'ai vu des métis sans peinture de guerre. Il y a des jours de plaine où j'entends gémir la langue de ma mère. Il y a des jours de plaine, on n'entend plus rien à cause du vent. Je grandis sur la plaine, je connaissais Ranguin et ses vents. J'ai les racines dans la plaine, j'ai toutes ces Ranguin dans le sang. J'ai des racines en France, aussi longues que la terre, une langue qui danse, aussi bien que ma mère, une grande famille, des milliers de frères et sœurs. Des racines en France, aussi fortes que la mer, une langue qui pense, une langue belle et fière et des milliers de mots pour le dire. Comment je vis, qui je suis. Je grandis sur la plaine, je connaissais Ranguin et ses vents. J'ai les racines dans la plaine, j'ai toutes ces Ranguin dans le sang. Il y a des jours de plaine où dans les nuages on voit la mer. Il y a des soirs de plaine, on se sent seul sur la terre.
Il y a des nuits de plaine où il y a trop d'étoiles, il y a trop de lune, le ciel est trop clair. Il y a des jours de plaine, on voit plus loin que la terre. Il y a des jours de plaine où je n'entends plus la langue de ma mère. Il y a des jours de plaine où même mes grands-pères ne sont plus dans le vent. Je grandis sur la plaine, je connaissais Renguer et ses vents. J'ai les racines dans la plaine, j'ai toutes ces rengaines dans le sang. Une langue qui danse, une langue qui danse. Voilà, jour de plaine, chanson qui a été très importante dans ma vie, une chanson que j'ai pas voulu faire. Les histoires avec les chansons, des choses tellement absurdes et tellement rien quand elles restent dans un tiroir et qui prennent une si grande importance quand elles entrent dans le cœur des gens. Ça m'a toujours fasciné. J'ai reçu ce texte de Brice Holmes il y a de cela quelques années, un texte étonnant, parce que c'est un texte qui pourrait être chanté par n'importe qui. Quand je chante une chanson, j'essaie de me placer dans un personnage qui la chante, parce que pour arriver à trouver une justesse dans les mots. Et celle-ci, j'avais beau chercher, je trouvais tellement de possibilités. Ça pouvait être chanté évidemment, ça pouvait être une chanson d'amour. Un jeune homme pour sa belle amour qu'il vient de réaliser. Et ça pouvait aussi bien être la jeune femme qui chantait pour le jeune homme. Ça pouvait être aussi un grand-père qui chantait pour sa petite fille, ou une grand-mère qui chantait pour son petit-fils ou sa petite fille. Ça pouvait être un père qui chantait pour son fils, un grand ado. Ça pouvait être aussi une mère qui chantait pour son grand ado ou sa grande ado. Le sweet spot, parce que j'ai essayé beaucoup de différentes choses et j'ai trouvé que le sweet spot pour cette chanson, c'est... Attends, je vais ajuster mon piano pour que ce soit exactement à bonne place. C'est un papa ou une maman qui chante à son grand enfant qui va quitter la maison. Voilà. Les parents savent... Les parents qui ont vu partir leurs enfants savent de quoi je parle. Et quand je suis tombé sur ceci, j'ai dit, ah, Brice, je crois, avait ceci dans le cœur. Viens que je te violoncelle, viens que je te crépuscule, ma petite hirondelle, ma tendre libellule. Viens que je te dentelle, viens que je te pilule, ma petite étincelle, ma précise virgule. Viens que je te patience, viens que je te mystère, ma petite innocence, mon obscure lumière. Viens que je te silence, viens que je te frontière, ma petite vacance, mon étoile de mer. Reste que je te patience, reste que je te serrure, ma rebelle évidence, ma douce enluminure. Reste que je te visage, reste que je te matine, ma volute volage, ma voyelle voisine. Reste que je te rivière,
reste que je te vois lu. Mon demain, mon hier, ma seconde qui dure. Reste que je te velours, reste que je te racine. Mon féminin, mon amour, ma route, ma routine. Par que je te lointaine, par que je te rature, ma douleur obsidienne, ma petite blessure. Par que je te semaine, par que je te parure, ma si proche, prochaine, ma parfaite mesure. Par que je te bye-bye, par que je te magique, mon tout dans le détail, ma ligne, mon oblique. Par que je te chandaille, par que je te musique, que je vaille, que je te sens unique. Viens que je te violoncelle, viens que je te violoncelle, viens que je te violoncelle, viens que je te crépuscule. Voilà, violoncelle, avec Brissons, texte Brissons. Maintenant, je vais vous faire une chanson qui m'a été proposée par quelqu'un que j'admire immensément. Son nom, c'est Alain Leprest. Ça l'était toujours, parce qu'Alain est mort il y a quelques années. Et à une époque, il avait des cancers répétés. Il avait un cancer qui suivait l'autre et suivait des thérapies tous plus violentes les unes que les autres. Et il préparait sa sortie et il avait demandé à des gens de lui faire un disque de d'hommage, comme il aurait dit. Donc nous avons accepté d'aller chanter une de ses chansons pour lui, qui était rendu très fatigué à l'époque. Il m'a proposé cette chanson et quand je l'ai vue, j'ai dit oh, moi je suis un peu quelqu'un avec beaucoup de pudeur, vous le savez, vous me connaissez, ceux qui me connaissent en tout cas. Donc quand on me propose une chanson comme ça, j'ai dit ouais, c'est pour tiens, hein, c'est ouais. Donc oui, j'ai accepté mais je suis allé voir Alain, j'ai dit Alain, je trouve pas que pour moi sensiblement ce qu'il m'a dit, et puis je pense que ça voulait dire c'est un enfoiré si t'es pas capable de chanter, quelque chose du genre. Alors je suis reparti chez moi, je l'ai appris. Donc voici pour vous. Nu, j'ai vécu nu, naufragé de naissance sur l'île de Mal'enfance, dont nul n'est revenu. Nu, j'ai vécu nu, dans des vignes sauvages, nourri de vin d'orage et de corsage ému. Nu, vieil ingénu, j'ai nagé dans tes cieux, depuis les terres de feu jusqu'aux herbes ténues. Nu, j'ai pleuré nu, dans la buée de miroir, le cœur en gyrophare. Qu'est-ce qu'on s'aimait, Samu. Nu, j'ai vécu nu, sur le fil de mes songes,
les tissus de mensonges, mon destin biscornu. Mais nu, je continue mon chemin de tempête, en gueulant à tue-tête la chanson des canuts. Nu, j'avance nu, dépouillé de mon ombre. Je voulais pas être une ombre, je le suis devenu. Nu, j'ai vécu nu, aux quatre coins des gares, clandestin d'une histoire qui n'a plus d'avenue. Nu, je suis venu visiter en passant un globule de sang, un neutrone des nus. Nu, le torse nu, je voudrais qu'on m'inhume dans mon plus beau posthume pacifiste. Inconnu. C'est du Alain Leprest. C'est fait pour sonner dans la bouche. Ce que j'adore des chansons d'Alain, c'est que il a une façon de dire les mots. Il a une noirceur et un romantisme et une lumière et une folie et une quantité incroyable d'humour qui fait que chanter une de ses chansons, c'est vraiment se remplir la bouche d'une sensualité française extraordinaire. Ce qui fait que je vous recommande un jour dans votre vie d'apprendre une chanson d'Alain Leprest, tiens, nu. Essayez nu. Et pas trop difficile à chanter, à jouer non plus. Et on en a plein la gueule. Vraiment. Bon, voilà. J'ai préparé quand même un antidote à ce romantisme réel, réalisme nihiliste. Pas nihiliste, il est beaucoup plus lumineux que nihiliste, mais il est très noir. Non, j'ai préparé un antidote, pardonnez-moi. Et le voici, c'est un vaudeville que j'ai fait il y a quelques années. J'aime beaucoup, vous en doutez, la comédie musicale. J'aime les chansons de comédie musicale parce qu'elles arrivent de nulle part. Ils nous racontent une histoire qui ne correspond à rien. On ne cherche pas à séduire l'auditeur. On fait juste leur conter une histoire. Et c'est ce que j'aime de la comédie musicale. C'est cette capacité de pouvoir parler de tous les sujets. Alors qu'en musique pop, ça tourne toujours à peu près toujours autour des mêmes affaires. Alors que, voilà. Donc, voici une pub pour un médecin particulier. Appelle Docteur Tendresse, il guérit presque tout. Il réconforte et il rassure les malades et même les fous. Ah, Docteur Tendresse, dans ta trousse que des câlins, la chaleur, presque du bonheur et des baumes anti-chagrin. Anti-chagrin. Quand la mort te fait trembler, son grand trou noir pour l'éternité, y a plus de Dieu, y a plus d'enfer, il ne te reste qu'une chose à faire. Quand la vie te fait si mal que même la douleur devient banale, y a trop de nœuds dans tes viscères, il ne te reste qu'une chose à faire. Il te reste... Appelle Docteur Tendresse, il guérit presque tout, il réconforte et il rassure les malades, même les fous. Ah, Docteur Tendresse, dans ta trousse que des câlins, la chaleur, presque du bonheur et des baumes anti-chagrin. Anti-chagrin. Quand la vie te fait si mal que même la douleur devient banale, y a trop de nœuds dans tes viscères, il ne te reste qu'une chose à faire.
doucement, juste ce qu'il faut. Appelle docteur tendresse et guérit presque tout. Et réconforter, il rassure les malades, même les fous. Ah, docteur tendresse, et dans ta trousse que des câlins, de la chaleur, presque du bonheur et des baumes anti-chagrin, anti-chagrin. Docteur tendresse. Bon, ma folie naturelle m'a permis de... J'ai changé mon look. Voilà, il faut quand même apporter un petit peu d'épices. Donc, je vais retourner dans les années 70. Et donc, je me suis habillé plus 70, je crois. Je voudrais vous faire quelques chansons d'un album qui s'appelle Nirvana Bleu, qui est un album que j'ai fait quand j'avais 28 ans. J'étais un jeune homme. Et j'habitais à l'époque dans la Beauce. Et j'avais un piano droit sur lequel j'ai fait toutes les chansons de cet album. Et étrangement, il y a eu un je ne sais trop quoi. Je pense que ça arrive quand on a 28 ans ou 29 ans, où il se passe quelque chose qui fait qu'on tombe sur une vérité de l'univers. Il faut qu'on arrive un jour à trouver une certaine fond de vérité dans quelque chose dans l'univers, si on cherche un peu. Et je pense qu'avec Nirvana Bleu, j'ai trouvé quelque chose. Enfin, j'ai l'impression d'avoir trouvé quelque chose. J'ai fait beaucoup de chansons qui étaient... j'étais à l'époque très influencé par le jazz. D'ailleurs, j'avais envie d'être un chanteur de jazz. J'avais envie aussi de faire de la bossa parce que j'étais amoureux fou de Carlos Jobim, qui, je trouvais pour moi, était... Bach, bossa Bach, le génie de la mélodie. Et en même temps, j'aimais aussi la chanson française. J'essayais de mélanger tout ça ensemble. Et j'y arrivais comme je pouvais. Et ça donnait sensiblement pas vue sur la mer, Nirvana Bleu. Bon, voici donc quelques chansons de Nirvana Bleu. À la plage, au pays des nuages, j'ai cru devenir sage, mais la mer s'est levée et les bateaux ont coulé attachés au quai. T'as pêché la baleine avec une ficelle de laine. Et c'est toujours la rengaine de la baleine qui a cassé la ficelle. Et celle qui se retrouve moins belle et la ficelle à l'eau. Quand je pense à la mer et à l'orage, ce jour-là, tu riais aux éclats. Moi je chantais tout bas, tout. Et le vent arracha des bardeaux sur le toit. Quelqu'un frappe à la porte, mais je n'entends pas, je n'entends pas. Je sais que tu nous amènes au bout de la semaine. Tu voudrais que l'on s'y enchaîne, mais moi j'ai autre chose à faire. Et j'ai horreur des galères, surtout celles du roi. Quand je pense à la mer et à l'orage, ce jour-là, tu riais aux éclats. Moi je chantais tout bas, tout. Et le vent arracha des bardeaux sur le toit. Quelqu'un frappe à la porte.
mais je n'entends pas, je n'entends pas. Je n'entends pas. Une chanson qui a joué beaucoup à l'époque. C'est une chanson qu'on entendait un peu l'été, je suppose, parce que ça s'appelait Mes vacances d'été. C'est un truc pour faire jouer des chansons, c'est de choisir un sujet comme Joyeux Noël, et c'est certain qu'à Noël, ça passe. Ça, c'était... Moi, j'avais choisi Mes vacances d'été, parce que je trouvais que j'ai fait une chanson un peu lugubre sur les vacances d'été, mais bon. Voici une autre chanson qui, étrangement, quand je la jouais il y a 30 ans, parce que ce disque dont je vous parle, Nirvana Bleu, a 40 ans maintenant, quand je la jouais il y a 35 ans, les gens applaudissaient dans la salle quand je commençais à la jouer, mais ils la connaissaient. C'était une des premières que les gens reconnaissaient, donc ça me faisait vraiment, vraiment très plaisir. Et j'ai continué à la chanter pendant quelques années, et puis un jour j'ai arrêté. Et puis là, ça doit faire 25 ou 30 ans que je ne l'ai pas chantée. Donc, j'avais envie de voir si je pouvais encore faire quelque chose avec, et voici donc. C'est pas la pluie qui fait que je m'ennuie, les jours de pluie, ou les nuages qui font que le ciel est gris. Même quand il fait beau, même quand il fait chaud, si je m'ennuie, c'est la vie qui me fait ça. C'est pas le vent qui me pousse sur le trottoir, les jours de vent, ou la route qui me donne le goût de m'en aller. Un horaire de train, ça t'amène loin, loin, loin. Si je m'en vais, c'est la vie qui me fait ça. Compte pas les jours, jusqu'au retour. Compte pas les nuits. Si tu t'ennuies, c'est pas le vent qui me pousse sur le trottoir, les jours de vent, ou la route qui me donne le goût de m'en aller. Un horaire de train, ça t'amène loin, loin, loin. Si je m'en vais, c'est la vie qui me fait ça. C'est la vie qui me fait ça. C'est la vie qui me fait. Cette chanson arrivait sur la queue de le gène égoïste, Selfish Gene, qui a été écrit dans les années 70 et qui racontait justement le fait que nous n'étions pas pour grand-chose dans ce que nous faisons, nous décidons dans nos vies, que la vie décide bien avant nous, pour nous. Et je trouvais la théorie intéressante, et ça a fait cette chanson. Je voudrais vous faire une chanson maintenant, puisque tout cela est autour des chansons quand même, qui m'a suivi, elle, toutes ces années. Elle est restée. Pendant 40 ans, je l'ai chantée à tous les spectacles. Pourquoi ? Il y a des chansons qui sont comme ça, qui finissent bien un spectacle. Ça, c'était une chanson que je trouvais parfaite pour la fin d'un show. Et je suis pas le seul, parce que mon ami Pierre Barrault, qui a fait des spectacles un peu partout dans le monde, a chanté cette chanson pendant 30 ou 40 années à la fin de ses spectacles. Et Morane aussi, la chère Morane, qui chantait Boule qui roule à la fin de ses shows. Donc, j'ai vendu la mèche. Voici donc cette chanson.
J'ai rencontré des yeux dans un bar d'amoureux, des yeux parmi tant d'autres m'ont souri. J'avais besoin d'amour, je leur ai fait la cour, et ils se sont fermés dans mon lit. Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans l'infini. Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans l'infini. J'avais besoin d'amour, je leur ai fait la cour, et ils se sont fermés dans mon nid. Au matin grands ouverts, il y a un bout d'univers qui se cachait au fond de mon verre. Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans l'infini. Tout ça, ça se passe quelque part dans l'espace, sur une boule qui roule dans l'infini. Mais c'est pas la fin. C'est la première fois que je la chante en plein milieu. J'ai écrit une chanson sur ma mère. Pas très cool, écrire une chanson sur sa mère. Mais bon, allez. Ma mère avait 84 ans, 85 ans, et elle passait chez moi l'été de temps à autre, et elle m'a fourni le sujet d'une chanson, et je lui en suis très reconnaissante. Et je vais vous raconter l'histoire de cette chanson. C'est une chanson qui est peut-être moins intéressante que la présentation, ça arrive des fois, que l'histoire qui raconte la chanson soit plus intéressante que la chanson, mais c'est pas grave. Donc ma mère passait un certain temps chez moi l'été. Un jour que j'étais dehors sur la galerie, la véranda, devant ou à l'ombre, où il y a des grands arbres, des ormes, des peupliers, et il y a un bruit extraordinaire de vent dans les feuilles, un ciel bleu, des nuages, et j'adore cet endroit pour lire. J'étais dehors en train de lire quand ma mère sort de la maison en coup de vent et me regarde et elle dit « Ah, Daniel, écoute les feuilles qui chantent. » Les feuilles qui chantent, oui, écoute les feuilles qui chantent. Quand j'étais petite, j'écoutais les feuilles qui chantaient, j'entendais les peupliers, j'entendais des chansons dans les feuilles. Et elle me raconte une longue histoire sur son enfance au Manitoba, dans sa petite maison sur la prairie. Parce qu'ils habitaient à la campagne aussi. Et elle rentre dans la maison. Et 10-15 minutes plus tard, je suis en train de lire encore une fois, ma mère sort et dit « Ah, Daniel, écoute les feuilles qui chantent. » Je dis « Ah oui, maman. Hey, les feuilles, écoute les feuilles, j'entends des chansons dans les feuilles. » Et rebelote, elle me raconte la même histoire, sensiblement la même, avec quelques variations. Et 5-10 minutes, elle me conte cette merveilleuse histoire de son enfance et rentre dans la maison. Et moi, je reprends mon livre et 10 minutes ou 15 minutes plus tard, ma mère sort dehors, elle écoute. Vous avez tout deviné. Au moins 10 fois dans l'après-midi, au moins, peut-être 12. Elle est sortie, elle m'a raconté la même histoire, avec quelques variations, quelques plus, quelques moins. Et j'étais complètement sous le charme. À la fin, je trouvais ça drôle, je riais, et elle riait, elle pensait qu'elle était drôle. Et plus ça allait, plus c'était drôle, et plus j'avais de plaisir à l'écouter. Mais quand même, elle m'empêchait de lire, alors j'ai décidé de me venger un jour. Je suis allé la visiter au Manitoba. J'allais visiter mes parents au Manitoba régulièrement, quand ils étaient encore vivants.
Et j'arrive chez mes parents et j'arrivais tôt en général, j'allais voir s'il n'y avait pas des choses que je pouvais préparer parce que mon père aimait pas trop faire la cuisine et ma mère oubliait qu'elle avait allumé le poêle. Donc je vais voir dans le congélateur et je vois une belle tarte que ma sœur avait préparée quand elle était venue. Et donc, je sors la tarte et je vais voir mon père, je dis, est-ce qu'on peut manger? Il dit, ah oui, ça fait tellement longtemps que j'ai envie parce que j'osais pas la prendre à deux, tu comprends? Et ouais, j'ai dit, oh, d'accord. Je prends la tarte et je vais voir ma mère, je dis, regarde maman, ce soir, on mange une tarte aux pommes. Oh, le bonheur. Vous croyez pas, ma mère était très extravertie, elle en met, elle en remet, elle est heureuse, une tarte aux pommes, c'est extraordinaire, voilà. Je vais ranger la pomme, maman reprend son papier qu'elle est en train de lire, elle lisait le même papier toute l'après-midi, passait des commentaires aux mêmes endroits. Mon père et moi, on regarde le football, et quand je vois que ma mère commence à s'emmerder un petit peu, je vais chercher la tarte et je vais voir ma mère et je dis, regarde maman, ce soir, on mange de la tarte aux pommes. Ah! Et rebelote aussi, un bon 5-10 minutes de bonheur, elle est très très heureuse de manger de la tarte aux pommes. Je vais ranger la tarte et rebelote. Donc, cela, 10, peut-être 12 fois, j'ai exagéré. Ouais, toute l'après-midi, je suis allé chercher la tarte. Et à chaque fois, ma mère était heureuse. C'était comme la première fois, c'était extraordinaire. Je me disais, quand on est rendu qu'on oublie tout, on n'a pas le souvenir du bonheur qu'on a eu. Alors, il faut le répéter souvent. C'est comme ça. Elle s'en allait comme on s'en va, sans faire de bruit. Elle s'en allait comme un jour on quitte l'enfance. Un jour tout est immense, et le lendemain tout est devenu petit. Elle s'en allait comme hier passe par la nuit, pour devenir discrètement aujourd'hui. Sortant de scène, côté jardin, peut-être court, c'est drôle. J'oublie. Maman chantait les feuilles, un peuplier l'après-midi. Maman chantait les feuilles, comme le fait la brise de nuit. Maman chantait les feuilles. Maman chantait les feuilles. Elle s'en allait légère comme une journée sans souci. Elle s'envolait vaporeuse, une âme de Sibérie. Son bleu devenu gris sur la neige, les traces d'une souris. Maman s'embarque sur le grand Mississippi. Elle nous salue à peine, elle nous pourquoi je qui. Sans se retourner, elle s'éloigne sous la pluie et elle chante. Maman chantait les feuilles, un peu plié l'après-midi. Maman chantait les feuilles, comme le fait la brise de nuit. Maman chantait les feuilles. Maman chantait les feuilles. Voilà, nouveau décor. C'est les merveilles de l'auto-spectacle. L'onano-spectacle, comme on appelle. Voici donc, maintenant, pour vous, une chanson de... Attendez une seconde, je vais la placer juste au bon endroit. Voilà. De Félix Leclerc. J'ai toujours connu Félix Leclerc, c'est le premier chanteur que j'ai vu. Il était venu chanter au collège Saint-Boniface quand j'avais 15 ans, 14 ans. Et j'avais été le voir et j'avais trouvé ça étrange. Je comprenais pas trop. Je comprenais pas trop le personnage, les chansons ne me disaient pas grand-chose. Et pourtant, j'en garde un souvenir comme si c'était hier. C'est entré dans mon âme comme marque indélébile. Donc, Félix est resté avec moi à partir de ce moment-là. J'ai connu après les chansons de Félix, comme tout le monde, et il y en a que j'aimais, il y en a que j'aimais plus. Et un jour, on m'a demandé carrément de jouer Félix, de faire
jouer le rôle de Félix dans une télésérie. Et j'ai dû donc, pour la télésérie, apprendre une trentaine de chansons de Félix, parmi lesquelles il y en avait une que je trouvais et que je trouve toujours une de ses plus belles. Je trouve que Félix, on m'a toujours dit que Félix aimait beaucoup s'étendre sur un sujet. Il aimait beaucoup raconter, c'était un bon conteur, il aimait s'étendre et j'ai remarqué que quand il s'étend sur une chanson, ça fait des belles chansons. Il l'a fait pour le Tour de l'île, il l'a fait pour celle-ci. J'aurais aimé qu'il en fasse plus parce qu'il avait tendance à faire des chansons toutes courtes. Même les plus courtes chansons que je connaisse sont de Félix. Voici donc une chanson de Félix Leclerc. Une de ces longues chansons compliquées et alambiquées que j'adore chanter parce qu'elle est exigeante. Elle oblige de plonger dans le monde de Félix parce qu'elle est très autobiographique en plus. Donc, j'espère que vous allez l'aimer autant que moi, ou juste la moitié autant que moi, c'est déjà beaucoup. Quand je sortirai de ce pays vieux que sont mes naufrages, quand je rentrerai dans ce pays neuf qui est ton visage, alors je fermerai les yeux et je réveillerai mes équipages, mes longs voyages. Quand j'étais fils du loup, pieds nus sans corde au cou, quand j'étais fils du vent, étudiant trafiquant, quand j'étais chez les filles, presque fou sans famille, quand on m'a brisé l'os de la mâchoire et quand j'ai fui avec mes bosses au fond du continent pour éviter les fers de mes frères les hommes, je te raconte que j'étais héritier du château du roi sourd qui au fond de sa cour pleurant pour que je chante, pleurant pour que je vende ses rimes et ses crimes, après me torturait, après me médaillait. Toute ma vie durant, vivant dans l'irréel, mamselle, avec mes ailes frêles comme cerf-volant, je fus pente de nuages, la voile bleue au large, qu'on ne peut mettre en cage, qu'on harponne en riant. Les lettres et les livres, les fuites, les écritures, les grimoires, les jésuites, les foires, les poires, les hits, la gloire et toutes les suites, les larmes parasites collés à mes talons, collés à mes talents, comme mes réussites à grands coups de crayon, me haïssant d'aimer, me cernant, me jugeant, me piégeant, me blessant, me tuant. Mais là-haut, au-dessus d'eux, j'étais là-haut, dans une étoile rouge, leur faisant des grimaces. Et l'étoile était rouge, parce que c'était du sang, le mien et le tien est venu. Tous ces cheminements pour arriver à toi, pour arriver souffrant. Où étais-tu, mon âme, pendant cet heureux temps de misère et de vent? Maintenant je m'assois et je vis avec toi, qui a daigné mêler ton âge avec le mien. En sortira un lien qui me vengera bien, en se tenant très près des hommes. Faux vrai, ce que je n'ai pas fait.
se tenant très près, surtout de sa mère, ce que j'aurais dû faire depuis que tu m'attends. Maintenant je suis là, si demain je m'en vais, retiens-moi. Rejoins-moi si je meurs, et nous irons vivre ailleurs. Voilà, j'ai mis mon costume Daniel Lavoie pour terminer le spectacle. C'est ma tenue de spectacle depuis quelques années. Je me sens peut-être plus à l'aise déjà, même si j'ai essayé de vous présenter quelques folitures. J'avoue que parler à une caméra, c'est pas évident. C'est pas comme à la télé parce qu'il y a un caméraman derrière la télé, alors qu'ici, il n'y a personne. Il n'y a que cette caméra qui me regarde, accrochée à son pied de micro et qui a une petite lumière bleue. Et j'avoue que j'ai beaucoup de difficultés à vous voir. Je voudrais cependant vous faire une chanson maintenant qui propose un nouveau style, une nouvelle sorte de chanson. Oui, sans prétention. J'ai écrit une chanson que j'appelle une ballade existentielle. C'est-à-dire que c'est une ballade, mais existentielle. Ça parle pas d'amour, il n'y a pas d'émotion. C'est vraiment une chanson très cerveau et ego. Et voilà, j'en dis pas plus, je vous laisse décider et en penser ce que vous voulez. Qui es-tu, moi propre? Qui es-tu, je seul? J'y rencontre tant de monde là, au fond dedans, au fond de moi, dans mon âme éponge. Mon âme ramasse poussière, je cherche qui habite là, chez moi ici, dans ce vieux corps, merci. Qui es-tu, toi, qui es moi, moi je, qui ne me laisse que rarement du repos. Parfois t'es lâche, parfois t'es beau, parfois t'es bête, et parfois juste une peau. Dois-je dire moi, ou je ou nous? Je me dis parfois même tu et vous. Tellement vraiment je ne sais rien de cette chose qui affirme qu'elle est moi. Cet animal qui la nuit s'éteint comme les feux après le dernier refrain, et qui dans les rêves devient un autre encore, aventurier des grands espaces. Bousculé par l'histoire et les autres, la gravité attire même les mauvais apôtres. Je suis nous, je suis je vous, nous sommes tous la même créature. Autant de têtes, un grand remous,
nous sommes je toi, nous sommes je suis, je vous. Voilà. Et je pense que j'ai largement dépassé mon 45 minutes. On m'avait dit 45 minutes, Daniel. J'ai dit, OK, je vais essayer de faire 45 minutes, mais en même temps, j'ai essayé de faire le temps, de prendre le temps de tout ça. Et je sais que je parle beaucoup trop peut-être. Mais je me dis toujours que on aime souvent, quand on regarde un artiste, entrer en contact. Donc j'essaie d'entrer en contact avec vous, je vous parle, je vous raconte des histoires, et j'avoue que j'ai peut-être dépassé un peu le temps qu'on m'avait alloué, donc peut-être qu'on me coupera, ça arrive. Voici donc la dernière chanson du spectacle. Je sais que je vous ai pas fait beaucoup de tubes, les chansons que les gens attendent ce soir, j'en ai pas fait des tonnes, mais j'espère que je vous ai quand même fait plaisir. Le but, c'était de vous divertir, de vous proposer des histoires. Et la dernière, c'est une. Je vais vous conter l'histoire qui vient avec, tant qu'à faire. C'est une chanson que j'ai faite pour Louise Forestier. Elle m'avait demandé une chanson et un jour j'arrive chez elle, un soir. J'arrive chez elle et j'ai dit, Louise, j'ai fait une chanson pour toi. Et je lui ai joué au piano. Elle m'a dit, bien Daniel, bien, comme Louise, beaucoup d'enthousiasme. Et après, elle m'en a plus parlé. Et j'ai su qu'elle ne l'avait pas fait. Je crois que le sujet convenait pas à la situation dans laquelle elle était à ce moment-là, et donc ça correspondait pas à ce qu'elle avait envie de dire. Et j'en étais ravi parce que moi j'avais envie de la chanter, et je l'ai chantée sur l'album ici. Et ça a été plutôt un gros tube. Je pense que Louise a été un peu fâchée de l'avoir raté celle-là. Mais bon, voilà. Donc elle me l'a laissée, je l'ai chantée et c'est devenu ceci. Allez. Avant, quand je partais, je lançais un bye-bye comme on lance un sac dans une soute à bagages. Un peu de courage et le lendemain matin, j'étais déjà loin, si loin. Avant, je me voyais comme un imperméable, je les laissais pleurer pour me sentir aimé. Je reprenais mon sac, mon air de gare, un taxi dans la rue, je ne revenais plus. Je pensais pas qu'un jour, j'aimerais si fort que rêver de partir serait comme rêver de mourir. Je pensais pas qu'un jour, j'aimerais si fort que j'aimerais mieux mourir que de partir encore. Je quittais mes amours comme des livres de poche qu'on oublie sans regret sur un siège d'autobus, et sans arrière-pensée je partais au loin. Je me voyais comme un train à vapeur dans la nuit, mais un jour j'ai pas su ce qui se passait. J'avais envie de partir mais je restais. J'avais beau hanter les halls de terminus, j'arrivais plus à prendre l'autobus. Je pensais pas qu'un jour j'aimerais si fort que rêver de partir serait comme rêver de mourir. Je pensais pas qu'un jour j'aimerais si fort que j'aimerais mieux mourir que de partir encore.
pensais pas qu'un jour j'aimerais si fort que rêver de partir serait comme rêver de mourir. Je pensais pas qu'un jour j'aimerais si fort que j'aimerais mieux mourir que de partir encore. Partir encore. Partir encore. Allez, je vais partir. Effectivement, c'est la fin. Je sais pas si vous m'avez suivi jusqu'au bout. Vous êtes allé vous faire du popcorn. Si vous avez ouvert une deuxième bière. Ça m'a fait grand plaisir de préparer ceci pour mes confrères du Manitoba. Je suppose que comme tout ce qu'on fait de nos jours, ça se ramassera un petit peu partout sur toutes les plateformes. Et c'est ainsi. Je vous souhaite bonne fête des francophones manitobains. Bonne franco-manitobaine fête jusqu'au bout des ongles. Et n'ayez pas peur, fêtez, faut y aller. Bonne fin de Covid et peut-être à l'an prochain si Dieu le veut. Au revoir. Wow.